Kodwa kubalekile ukuthi amazabe inkonzo mna ndigabhi ke mna nalixesha logabha soze ndaselana nalimixa amanzi netyiwa nesoyi ngeke ndigabhe nayi inyongo ingiphazamisa nayi uma ngihlaselwe yinyongo inyuke yonke nayi la ngiyaplaka ngiyaklineka naseswini ngirayithi andinalo ixesha logabha soze ndigabhe kanye. Ndiyabuqabula ngandibona buza ndiqabula ndathi ndidi hep sendiyaluyaluza ndiyabuyaluza ndavuka ekuseni ndathi ndibamba nje ithu ishintwana yasuka yandindakundakuza le nto isegazi ngicela nizondiqaphula ngandibona buza ndiqabula ndathi ndidi hep sendiyaluyaluza ndiyabuyaluza ndavuka ekuseni ndathi ndibamba nje ithu ishintwana yasuka yandindakundakuza le nto isegazi ngicela nizondiqaphula mntana yam ndazibhaqa sendiculela cu ela cu yeki